Nā, kei te riro mā te kaha o te iwi Māori me te iwi Ainu ki te whakatairanga i ngā uara me ngā mātāpono o ō rātou ahurea e rua, e paihere ngā taha e rua i roto o Hapāni. Kua tae atu he rōpū Māori ki Hokkaido ki te noho tahi ki te iwi Ainu, ā, ko ngā rangatahi o te rōpū, arā, ko te kapa haka o Raukura nō Rotorua, kei te tino whakamīharotia e te iwi tangata whenua o Hapāni, arā, e ngā Ainu. Hei tā Irena Smith, nā te mātakitaki i te kapa haka, kua rite ngā Ainu ki te kawe i ngā korero mō rātou me tō rātou ahurea ki te ao whānui katoa, pēnei i a tātou. Ko te ihi wehi wana Māori e tuitui nei i ngā iwi taketake. Hot, hot, hot. Warm, hot, yeah. He whakangahau te mahi a te kapa o Raukura e rongo ake ai ngā tai tamariki o konei i te mahana o te ahurea Māori. He āhua ōrite te wairua, ngā tikanga me ngā kawa ki ahau, ngā, te iwi Māori, ki te iwi taketake o ngā Ainu, te whānau Ainu. Koinei ētahi o ngā momo kanikani Ainu e whakahonore nei rātou i tā rātou hononga ki te ngahere me ngā kararehe, pēnei me ngā manu, tia, wuruhi, pea anō hoki. 自然と調和して暮らすということがいろんなところに出てきていて共通点が多いな。 I think we are similar in a way that we live in harmony with the nature, and I can see that in every aspect of Maori performance. Me hoki mai te tokomaha o ngā Māori ki te ai ngā ahu, tēnei ahurei o Ainu, ki te ngā rerekētanga, ngā ōritetanga hoki, he rawe. I te putanga atu ki runga i tō rātou roto a Khan, ka tino kite i te ataahua me te take e pūmau ana te iwi Ainu ki te tiaki i ngā taonga kei runga, kei raro anō i te whenua. If the people start to know more about Ainu people and Ainu culture, and I think it will be a really good opportunity for us and for the people to understand how we can now heal the nature we destroy. Me te wawata nui a te iwi Ainu e kore e kitea ā rātou ahurea ki konei anake, engari he wā anō ka tū rātou ki runga i te atamira o te ao. 私たちアイヌ民族もあのオリンピックの開会式に開会式に出る準備をしています。 Actually, we're preparing to participate in the opening ceremony of the Olympics. Mā te aha i te noho tahi a ngā taina me ngā tuākana i raro i te whakaaro kotahi. Me te tautoko i ngā mahi me ngā wawata e tū pakari ake ai tātou katoa i ō tātou whenua ake, ki mua hoki i ngā whenua o te ao. Irina Smith, atu i Hokkaido, Te Karere.